मैं अपने लोगों को प्यार करता हूँ और अपने लोगों के लिए अगर मुझे जेल भी जाना होगा तो मुझे कोई परवाह नहीं है। तिपरासा के लिए आवाज़ उठाएगा और मुझे किसी का परमिशन नहीं चाहिए कि अपना तिपरासा के लिए स्टैंड अप करने के लिए। Pula sekang jotono lamsago an YouTube channel lo chung joton semano iwo hungke chini bobagra dile jontor montoni kok samani yagulo tini agortola o sokya chini bobagra tei chini bobagra agortola o phaimani yagulo a jaga o media ro be kok sungjak puro ta mini kok akok chin bainangi norok baksa borok akok nawai norok tapok di tamni ke bo black no kok rak tiprasan bai saikana ika duita point bobagra kok samani no an buka belaikan nangka kaisa kok hungke nangkangke tiprasa roni bagoi jelo thangna hinu te waisa bo jondor montoro samani yak ulobo tini o agartola phayo te waisa phaisa paikya nangkangke tiprasa roni bagoi ang nangkangke ang nije jelo thangna hinu tini o chini bobagra belaikano bukha baikya okok samani ngo so bayap song tini o chini bobagra akok samani bin bukha baikya akok samani okok belakhan nangmani tini khoroksa bobagra khoroksa raja ungtutui chini bagoi ani bagoi jotoni bagoi jelo thana raja dongke chung tipra sarok tabukbo tamni boi khasiya o tamni boi tabukbo o rang kisani bagoi kursini bagoi tabu lobongoi dong ang abose sungna musung chini hani bobagra chini o malik boss tini o chin tipra saron bagoi jelo thana raja dongke chungke tamo chung mungsa boya Pia batine sung bin logi pada sung mana logi rima ya ang akok setini sana musungo akok setini ang jotan boy sana musungo so aboni boy ang sana musung manike faidi bobagra chin logi tongo chung bono logi relainai botini sai tongo nangangke norok ni bagui ang jelo thang raji tongo chung ready to tong nung ready to tong chung mawan suklainai abono tekisa kok gebin tekisa point bosai kenarka tiparasa rongno songsanan bagoi tiprasa rongno songsanan bagoi ang keboni permission na nangyan so keboni permission na nangya bo samani ke chung jotan buji kana buini kok bai choliya makokse buini bosan borok bai buije saban saitung do buini kok bai choliya an tiprasa na muthangna bagoi ang nijeno khlainai himan kokse abo bini point belakni garak so chung jotan saiman kana chini bobagra jokhonte o tripura hani malik agartala ni malik te nini telemura ni malik kanchanpur ni malik sabon sapurka ang product kisur manik ke ni sapuro bororok ajora chin tripura sorok belakana kha baja belakana kha phanma kha phiaba bini akok thaisa samabai tripura o lilakri kha bini kok thaisa samai tripura o lilak thaka baige lilak tha angke Puila sekang je jengsanai puila sekang yapang amra bangale jokhonte agartala malik sabo obahi malik sabo telemura ni malik sabon sapurunke joton chup krok sabon ke basane kori phiaba jokhonte chini bobagra akok sakangke tini o hayung gunangoi tirpra o jotono reaction relajak tamo bobagra no boss malinke ba bengai mahike rang rok ya farjak mono direct sajaka bogra bai ang ni rang naya nangke norok no ruklai nai norok rang rinang bo chongke amra bangli nai ridi ne direct chin bogra saka so aboni bagoi tini o ang sanam chon ke obosi puila sekang je chengnai je amra bangli rok borok si siang sable tini ke borok sikang akok samane se tini ke ulta bubagaran si action hanapo apun kongkha bubagaran si borok action hanapo phiaba niji se sikang borok sawi tongo borok niji se sawi tongo abake borok wansugya bubagrano action hana sikang norok wansugdi norok buti kok saitong amra bangli rok norok buti kok saitong norok wansugdi kahamke wansugdi norok sikang bubagrano action nade manya sikang norok wansugoi samukledi action nahma poreo norok chin bubagra kono mungsa thaisa abato khlaijai jong semon tong jodi khlaijak phan thangke tirpra luli thangnai tirpra pura kuli thangnai abon bugoi bubagra kono kaisa majra kurui phiaba kuri tutike majra bem ta naidi last to hangke norok
যেমন সামাহাই সেং তানে borok bo sengmain thuina himahai abon bagoi norok muitun narok di bobogra kun majra kurui sikang tiprahani malik sabo abo sabosa norok sen semano norok se sikang sao norok se sikang abono kokti sao chin bobogra ya abon bagoi norok wansugoi kok sadi amra bangla rok nangni kokta sadi gyan kuri haike chin bobogra chin tipasan bagoi samgang khlai tongo aro take bengdi chin bobogra keboni bagoi kebon against thangya bo ekmato tipasa no lama kahamo tlangani abos nayo chin bobogra kebon kebang maningya so ang abos kok sana nayo chin tipasa robo chung than changna nangnai chung bal baksa ya pre salaina nangnai I jora no chin last movement jora kok sajago khlainai renai sajago abo itanglia action mang sanai movement mang khlaisanai thakplai movement mang khlaisanai chini borong mang David samahai so obon ang sanamu jongo tipasa rok je kono politics khaidi politics ulo jatin segang wansuk na hangke je kono politics khaidi thansa mangnai ang ok kok se sana nayo so joton hambai tipasa eklok to